bula vinaka tale na turaga kei na marama kei kemuni na gone ni dau vata tiko mai ena karua ni iyaloyalo katuni oqo. Na taro me baleta na Kalou, na cava na yaga ni veibuli ni Kalou vei keda? O keda kece eda kila vakamatata sara tu ga na tu vakarau ni nomu bula, me vaka na matamu, daligamu kei na nomu vakasama kei na nomu uto, na yaga ni nona veibuli na Kalou. Na taro meu tarogi au kina. Kalou e kila na veika kece, e sega ni bulia keda meda vakaveitalia, meda muria na nona lewa. Na Kalou e via vakaraitaka na nona bula ka via nakita me tovolea na tamata kece e vakatekivutaki mai ena veivakatovolei. O cei mo digitaka? Na Kalou e kilai ena veika kece ni dau veimaroroi ka dau veikatoni. Au vinakata na Kalou e bulia na tamata ka dau ni veivakatovolei me dokai tiko ga o koya. Na Kalou e vakaraitaka ka solia na dodonu meda kila kina. Levu era sega ni vakabauta na Kalou, era vakabauta ira tu ga. Kena ibalebale e vakatekivutaki sara ga mai ena i'akau ko a via vakamuria dua tale e dua na ivukivuki ke o via liuliu e vakatovolei mai na Kalou me vakatovolei na nomu veigauna ka o cecere tiko ga. Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga kei na marama ni dau vata tiko mai ena iyaloyalo katuni oqo. Ke tiko beka na nomuni vakatataro, e sa tiko na vanua vakarautaki ke rawa ni ni biuta mai kina na nomuni vakatataro. Ena qai dua tale na noda veirogoci domo ka tarava, ni sa qai tei moce toka mada, ni kalougata.